kaita magic phunoknai tasni kainai tei earphone kaisa hingkhe prothom nirokno tas no phunukgwi rwswnai le ani tas paima dui abo kotal kosi 30 ta set khe paimani tas no ulta pulta khe thabwi pura ek baisa khe khainai naidi Buisang pajulai ai hingke mo aga decoration ati tas ni decoration tamo komo Cero aja. aja jadi yang lain sana no kasih ruai takari to otong sar knockout to asung no tas ni paina sakino takhe tegai sakhe nirokno earphone ni phunuknai earphone kosno la pura kaha kuno kosok kisi kwrwi dile ke ang ortaka no tongnoi ke khaibui ado yaksina ke hige sokok phunuknai kuno kosok kwrwi yang tu kislaya amo kosok kwrwi tamo earphone no kisa tamo khai box khaibui Ge asal nutini ani kaitha magic ge tei magic tei bu ni rong bangoi to mai comment khai asal no bai